Assalamu alaikum, m baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Bii fanaŋ ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu Honorable Boni Dabo. N si lamoyi Honorable Boni Dabo la, then inshallah, niŋ kuu wo kuu bi jee fanaŋ, ntelu fanaŋ si naa ŋa a laa a kaŋ n na kibaaroo to, inshallah, aniŋ ali la chairman Ba Suleiman Cham, YouTube channel, Kunkujang Keita ya Political Bureau. Moo wo moo ye a je, i si subscribe, inshallah, ŋa ali kontoŋ baake, m be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadimaalu Honorable Omar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Adama Barrow is the leader who failed the nation. Adama Barrow, ɲaatonkoo le mu miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo fail le, a ye bankoo disappoint le. Bankoo la jikoo miŋ be a kaŋ nuŋ, a ye wo jikoo feŋ te jee a ye miŋ maafaa. Woto Adama Barrow mu mansa le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo fail le. Wo le naŋ ko Adama Barrow, the failed leader who failed the nation. Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo fail le, anduŋ a faŋo fanaŋ fail le. Because ɲaatonkaa wo ɲaatonkaa, bankudiŋolu ye ite tomboŋ. A maŋ ke i la koridaa ti. Hani i la koridaa, niŋ i la dimbaalu fail, ite ka ke ɲaatonka failliŋo le ti. Because muŋ ne mu, niŋ i la dimbaalu fail, i buka laa i la, i ka juti i la, hani niŋ a tara duŋ ko i faa le mu i ti walla i baa le mu i ti. Wo wuluwo la suturoo be tara la i niŋ i teema le, bari lannoo te tara la i niŋ i teema. Wo le na trust doo bi jee, moolu buka a dii i la wuluulaa la puru a ye wo trust ɲiŋ taa, a ye duties ɲiŋ execute i ye. Wo le mu, like, if i faa walla i baa, ok, ate le mu koridaatiyo ti. Niŋ i ye a je n ka example taa ɲiŋ na, n ka a tandi la le ko ɲaatonka failliŋo. Niŋ ɲaatonkoo ye bankoo diŋolu fail, a ye a faŋo le failindi. Because a ti naa labaŋ na wo palaasoo to, anduŋ niŋ a bota jee, a ye wo bankoo diŋolu fail ɲaameŋ, wo bankoo diŋolu, wo failoo bi naa muru naati ɲaatonkoo le kaŋ ka a busa busoo la miŋ ye a loŋ ko a be ke la kuluuroo ti, kuluuroo miŋ ye a loŋ ko a danna tambita. Because ite la failoo ka danna tambi le. Niŋ i maŋ i soroŋ, i si lanjuroo soto, lanjuroo miŋ ye a loŋ ko i be fuwari a la fo janniŋ i be faa la. So, niŋ i ye a je n ka a fo ali ye ko, ɲaatonka failliŋo hani koridaa kono, niŋ koridaatiyo ti, i la dimbaalu niŋ i ye i fail, i ka i faŋo le fail, because lannoo buka tara i niŋ i teema. Wuluwo suturoo ka tara i niŋ i teema, bari lannoo buka tara i niŋ i teema. I ka moo je, a la wuluulaa ka tara jee, a ka lafi ka development ke suwo kono, a buka wo trust dii a la wuluulaa la, a ka a dii moo doo la puru wo development ke a ye. Because you know why? A maŋ a trust. A ye feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko, diŋo ye a je ko niŋ ŋa ate responsibility dii ate la, niŋ a ye a tiɲaa n te kuu noo la a la. Because a ye doo le ke nuŋ, a ye tiɲaaroo ke wo le to, a ye a fail le nuŋ. So, janniŋ m be ɲiŋ doo fanaŋ dii la a la, a ye n fail, n te kuu noo la a la. Batu ŋa moo jiibee miŋ be a ke la n ye jee, a si nte niŋ ate bee nafaa. So, maraloo fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ ɲaatonkoo ye bankoo diŋolu fail, a ye a faŋo le fail. So, wo banku diŋolu ɲanta wo ɲaatonkoo bondi la jee le, moo ke jee, miŋ be itolu niŋ wo ɲaatonka doo miŋ tarata jee, a ye bankoo fail, miŋ be itolu bee nafaa la. So maraloo be teŋ ne. Adama ye bankoo fail baake le. Anduŋ Adama Barrow, a ye a tinna le banku diŋolu ye politikoo understand. A ye a tinna le banku diŋolu ye i la right loŋ. A ye a tinna le banku diŋolu ye a loŋ i ka karte fayi muŋ daliila le kamma. Adama le ye ɲiŋ bee ke. Because muŋ ne mu, a ye miŋ laa banku diŋolu kaŋ, a ye detoo miŋ ke i la, a ye pressoo miŋ laa i kaŋ, a ye batandiroo miŋ ke i la. Aniŋ a ka kumakaŋolu minnu fo, minnu buka soto. Moolu ye a je ko mansa la kumakaŋo ka ke tooɲaa le ti. Bari Adama Barrow la kumakaŋo buka ke noo tooɲaa ti, a buka sabati noo. Muŋ ne ye wo saabu? Moolu naata wo bee loŋ, moolu ye a loŋ ko, ye a la banku diŋo, ɲiŋ ne mu a la right, a ɲanta loo la ɲiŋ ne kaŋ, bari mansa fanaŋ ɲiŋ, a ɲanta ɲiŋ ne ke la, a ɲanta loo la ɲiŋ ne kaŋ. M maŋ a loŋ fo n ka miŋ fo fo ali ka a understand ne baŋ. A maŋ ke ko n ka a neŋ ne de. No, I'm not insulting him. I'm explaining something for people to understand. I want to put something into your brain so that you can understand what I'm heading to. Okay. Okay, niŋ n ko Adama Barrow le ye a tinna banku diŋolu ye politikoo understand. Because Gambianoo maŋ a la right loŋ. Niŋ i ko Gambianoo maŋ a la right loŋ, a maŋ ke Gambianoo bee maŋ a la right loŋ de. Gambianoo ye a la right loŋ de, minnu ye a loŋ ko i karanta. Minnu ye luwaa loŋ. I ye a loŋ miŋ ne mu luwaa ti, i ye a loŋ miŋ ne mu i la right ti. So, wolu minnu karanta ye luwaa loŋ, i ye a loŋ miŋ ne mu i la right ti, wolu le ka moolu filindi. Minnu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ. I buka paree ka luwaa bo i ɲoo to, i buka lafi ka i la right tandi i la, i buka paree ka i londi right direction o kaŋ. So, wo le na Gambia niŋ i ye a jiibee karannaalu le be bankoo tiɲaa kaŋ. Because itolu ye miŋ understand, i buka wo fo moolu ye puru i ye a understand. Bari niŋ i ye a je n ka a je ko Adama Barrow, ate ye a tinna le Gambianolu ye politikoo understand, i ye politikoo loŋ, i ye i la right loŋ. All right. Mansakee ka tomboŋ miŋ kamma, wo le mu ka bankoo dookuu. Wo dammaa ye i taa wo dammaa le kamma. Ka bataa bondi laariŋ banku diŋolu kaŋ. Koleyaa miŋ bi jee i ye a bondi. Bundaa wo bundaa be bankoo kaŋ, banku diŋo, hadamadiŋo suulata feŋ wo feŋ na, mansa le ka mara wo bee la, ka soonendiroo ke a la, wo le na banku diŋolu ka i la naamoo joo. Ok, niŋ i ye a je n ka a je Adama Barrow le ye a tinna banku diŋolu ye i la right loŋ. Adama Barrow ka kumoo miŋ bee fo a daa la, wo le ɲanta ka ke. Anduŋ wo le mu right fanaŋ ti, niŋ a ko moo faa be baŋ na jaŋ. Mansakundaa dammaa le si moo faa baŋ noo jaŋ. Niŋ a ko moo buutee be baŋ na jaŋ ne, mansakundaa dammaa le si moo buutee baŋ noo jaŋ. Niŋ i ye moo buutee walla i ye moo faa, luwaa ɲanta kuluuroo le laa la i kaŋ. Wo kuluuroo ite be soroŋ na fo i siyo. Niŋ i ye a ke kiliŋ fula, moo te moo faa ke la koteke. All right. Saayiŋ niŋ a ko baluwo daa be a talaa la, a be a ke la 700 ti, wo le mu baluwo daa be talaa la jaŋ ne. Mansakundaa dammaa le si baluwo daa talaa noo bankoo kaŋ, ate dammaa le si price control ke noo. Nte te a ke la noo, ite te a ke la noo. Ate le ɲiŋ fo banku diŋolu bee. A ko naafulu tiɲaa be baŋ na jaŋ ne, mansakundaa la naafuloo, mansakundaa dammaa le si a garder noo, moo te a suuɲaa la noo. Ok, niŋ bankoo la naafuloo be suuɲaa la, Adama ka ɲiŋ bee fo. Bari ŋa a je bankoo la mansakundaa la naafuloo be suuɲaa la doroŋ, anduŋ bankoo la mansakundaa le mu banku diŋolu ti, ntolu fuwaaroolu miŋ ka na naamoo joo. N na naafuloo miŋ ka a joo, a be suuɲaa la, a maŋ nafaa feŋ na. Ŋa naa je Adama Barrow ka wo suŋ kiliŋolu taa, a ka palaasoo dii kuyi la, anduŋ ate le ko n ye moo naafulu tiɲaa be baŋ na jaŋ ne. Saayiŋ woto a ye miŋ fo n ye, a maŋ paree ka wo loo wo kaŋ. Wo le mu a be moolu bula kaŋ ne i be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ. Anduŋ bankoo diŋolu la right le mu i la ɲantoo le naafuloo ye garder, i soolata dookuwo miŋ na a ye ke. So wo le naa ko Adama Barrow ye a tinna le banku diŋolu ye i la right loŋ. So wo mu ntolu la right le ti. Ka a je ko n na naafuloo ɲanta garder la le. Adama ye wo fo n ye, ŋa wo loŋ ko saayiŋ n na right le mu. But Adama maŋ balanta ka loo wo to. Kiliŋ. Fulanjaŋo, baluwo la daa la talaa, price control, mansakundaa le ka a londi. Jawara waatoo bee ŋa a je jaŋ ne. Bari Adama sonta ko a be baluwo daa talaa la jaŋ ne a ke 700 ti. Banku diŋolu ye a je ko i la naamoo le be wo siilee la. Anduŋ luwaa le fanaŋ be wo landi la wo la buloo ɲaama. Bari Adama ye ɲiŋ fo, Adama maŋ soŋ loo la wo kaŋ. Adama ko baluwo saayiŋ, baluwo be wuli fula niŋ feŋ. Moo miŋ ko a be baluwo ke la 700 ti. Adama Barrow be bankoo taa la waatoo miŋ na, maani bootoo be 925. Maani bootoo be 925. Doo bi jee fo 775 le mu bammaaroo. 975, sorry, 25. 925, maani bootoo be wo le. Dulaa doolu to 925. Niŋ i be a samba la 950. Biriŋ Adama be bankoo taa la. Bari Adama Barrow ye bankoo taa, maani bootoo saayiŋ be temboo miŋ to, 2300, 2400, 2115. Saayiŋ ate be bankoo taa la waatoo miŋ na, a be 925, saayiŋ wo ɲoŋ saba le laata a kaŋ koteke walla fula, fula wo saba, dulaa doolu to fula, dulaa doolu to saba. Woto Adama be tilimbaliyaa le ke kaŋ banku diŋolu la. So Adama, a ye bankoo koleyandi le fo labaŋo la banku diŋolu ye a loŋ miŋ ne mu i la right ti. Miŋ ne mu politikoo fanaŋ ti. Politikoo ɲanta loo la muŋ ne kaŋ. Bankoo la politikoo mu banku dookuwo dammaa le ti. So Adama le ye ɲiŋ bee lanka. Adama ko duumasila taa be baŋ na jaŋ ne. Duumasila taa fele a maŋ baŋ jaŋ. N diŋolu bi taa duumasiloo le be faa la. Biriŋ na duumasila taa ɲanta ka baŋ, mansakundaa be muŋ sinfaa ɲaŋ le taa la. Adama ko a be dookuwo create la dii fondinkelu la. Wo le be duumasila taa baŋ na jaŋ. A ko 150,000 jobs. Dookuu 150,000. A be wo le dii la fondinkelu la. Sanji 3 a be ɲiŋ fo la dipitee buŋo to. Gambia bee tuloo be a la. Adama ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a te ke la miiroo miŋ te a la. Wo le naa ko Adama Barrow ye a tinna le, a la kuma kenseŋ fo banku diŋolu ye a tinna le banku diŋolu ye i la right loŋ ko Adama Barrow mu mansakee le ti miŋ ka lee neenee. A be neeneeroo dammaa la, because a si miŋ ke noo a ka wo le fo, bari a ka balaŋ ka a ke. Because a si ɲiŋ ke noo le. A be bankoo la bundaalu minnu ye a loŋ ko i ka moolu taa dookuwo la, wolu le be solvent la, wolu le be naafuloo pompi la, naafuloo be pompi la wo le to, wolu le be fanu la ka expand. Karambuŋolu ye loo ka lafaa, ticcaalu ye siyaa, wo ye dookuwo create le. Minister of Works ye dookuwo ye tara bankoo kaŋ, bankoo la dulaalu bee ye tara busy riŋ. Works minister ye moolu taa dookuwo la. Contract maanoolu ye moolu taa, because niŋ dookuwo siyaata bankoo kaŋ, bankoo la fannaa bee be dookuu kaŋ. Mansakundaa be dookuwo ke kaŋ, contract maanoo minnu ye a loŋ ko i ka wo contractoo dii la, wolu fanaŋ ka moolu le taa bankoo kaŋ, i ka dookuwo ke wo compagnie to. Because a si a tara dookuwo be bankoo kaŋ a siyaata, moo bee be busy riŋ, yiroo be wo le ɲaama. So, woto a si a ke noo le. Bari mansakundaa faŋo le maŋ tara dookuwo ke kaŋ. Niŋ i ye a moyi i be contractoo dii la moolu le be résultat la. Yes. Yes, n ka a je jaŋ ne, ɲiŋ siloo miŋ be Brikama ka taa fo Dasilame. Ŋa labourers jamaa le je jee, Gambia diŋ jamaa le dookuwo ke jee de. Gambia diŋ jamaa le dookuwo ke jee. Ok, so, niŋ a ko a be 150,000 job create la, Adama maŋ naa wo dii fondinkelu la. Fondinkelu bi taa duumasiloo be faa la. Moo miŋ faata Adama Barrow la waatoo duumasiloo la, a maŋ soto Yaya niŋ Jawara waatoo. Anduŋ Adama Barrow le loota, a ko duumasila taa be baŋ na jaŋ ne. Yaya Jammeh nene maŋ a fo, Jawara maŋ a fo. Bari Adama ye promise o dii ko duumasila taa be baŋ na jaŋ ne. Wo duumasila taa bii la semboo be warariŋ kunuŋ ti. Because fondinkeelu maŋ dookuwo soto. I ka jii school, i be bataariŋ. I ka i fulaŋolu niŋ tubaaboolu, i ka i baalu niŋ i faalu hijindi, i ka korodaalu loo i ye, i ka i la baluwo finish, i ka i la life finish, i ka i la buŋolu finish. Niŋ i ye wo je i ka hami, i ka taa niŋ duumasiloo le, i kuŋo be tu la jee. So Adama Barrow ye bankoo fail le, a ye bankoo samba le fula baŋo la, banku diŋolu ye a understand ko, ok, banku diŋolu la right le mu ɲiŋ ti ka naamoo joo. Because Adama ko niŋ naamoo maŋ joo, a te dookuwo ke la noo, ɲinaŋ a ye wo le fo. Ok, banku diŋolu ye a je ko niŋ naamoo joota dookuwo ɲanta ka ke. Woto niŋ ŋa naamoo joo, ŋa a je dookuwo maŋ ke, woto Adama Barrow be nakari kaŋ ne. A ye a tinna i ye a je ko, mansa loodulaa mu miŋ ti, banku diŋolu ye wo understand. Bari mansa loodulaa niŋ a maŋ wo ke, banku diŋolu fanaŋ ye wo understand ne. Wo le ye moolu fandi Adama Barrow la. Wo le ye moolu jutundi Adama la. Wo le moolu ko Adama Barrow maŋ tara feŋ na. Niŋ Adama la dookuwo fannaa jiibee, siidulaa 100 wo 100, Adama ka 1% dammaa le dookuu. A maloo niŋ a jaakaloo warata baake. Saŋo ka taa a ye baŋ, mansakundaa maŋ dookuwo ke. Saŋo ye taa a ye baŋ, mansakundaa maŋ dookuwo ke. Saŋo ye taa a ye baŋ fo m be sanji sabanjaŋo le kono. Niŋ i ye a la dookuwo bee laa ɲoo kaŋ sanji luuloo kono, capital project 4% mansakundaa ye wo le dookuu from 2017 to 2021. 4% i ye wo le dookuu capital project. Ŋa workshop o ke le, i ye a la fayiloo bee bondi i ye a laandi. 4% i ye wo le dookuu out of 100. Ɲiŋ mu maloo le ti. Ɲiŋ mu koomataa baa le ti. Mansakundaa. I ye a loŋ, niŋ i be diyaamu la, NPP nkoolu be forumoolu kono, i ka i tara ka Adama la dookuwo le bondi. I ka i ka moolu le condemn. Ɲiŋ mu maloo le ti faŋ. Ite ka, i si komboo bee yaayaa, bee te Adama la dookuwo je la jee. A jaakaloo warata aniŋ a maroo. I ye a loŋ, niŋ n ko a te dookuu la, a maŋ ke ka a taa kaŋ ne fereŋ. Bari a maloo le warata, 2021 fo bii, Adama maŋ tara feŋ ke kaŋ. Ɲiŋ mu maloo le ti. Adama Barrow ye wuli. Ɲiŋ mu maloo le ti. Adama Barrow ye wuli. A ye loo bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la on the 18. A ko, ate maŋ bankoo la security guarantee. A ko koleyaa miŋ be bankoo kaŋ, ate te wo bo la noo. Bari ŋa naa a je wo soomoo a ye naa bere laa la Brikama. Ŋa naa a je wo soomoo kota ke a ye taa buffer zone, a ka a ye lonkinde ke jee. Ŋa naa a je wo soomoo kota ke a ye taa Faraba, a ye taa pompi kuŋ fula yele jee. Ŋa naa a je wo soomoo kota ke, a ye taa biiroo doo beroo la maaloo muntoo. Kunuŋ fanaŋ a taata biiroo bee le laa la. So, niŋ i ye a jiibee, Adama ko a te koleyaa bali la noo bankoo kaŋ. Bari Adama be biiroolu beroo laa la. Adama ka taa biiroo miŋ beroo laa, wo mu a la political party le ti. Yes, pompi kuŋ fula beteyaata, n sulata jiyo la baake. Bari ka pompi kuŋ fuloo ka bo Banjul ka motoo mala fo la Faraba, i ka i ka taa pompoo le yele wo to. I la kumandaŋo be jaŋ. I la seefoo be jee. I la minista be jee. I ye moolu la ɲiŋ fueloo bee jani, ɲiŋ convoy miŋ bee ka bula Adama Barrow noo kaŋ, bankoo la naafuloolu be tiɲaa kaŋ. M be jee le fo kaŋ. M be wo point le diyaamu kaŋ. A ka ɲiŋ biiroo yeloo miŋ bee ke, a ka kodoo miŋ bee dundi a kono. Aniŋ a ka esansoo miŋ bee jani ɲiŋ tili naanoo kono, Adama be kuntuŋ kuntuŋo dammaa le la. A ka naafuloo miŋ bee be tiɲaa kaŋ jee, bankoo la naafuloo loŋ. Adama buka a bondi a la jiboo kono. Esansoo miŋ bee be jani kaŋ jee, bankoo la kodoo loŋ. Domoroo miŋ bee ka ke jee, naafuloo, bankoo la kodoo loŋ. Anduŋ Adama be a kuŋ kiliŋ nafaa le noo kaŋ wo to, a maŋ ke bankoo la interest ti. Niŋ bankoo la interest loŋ, bankoo la haajaa wulita wo le la, moo si a understand. Bari Adama be a kuŋ kiliŋo le. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti, moolu ye a je ko, saayiŋ banku diŋolu ye a je ko Adama be tuluŋ ke la le. Niŋ electionoo ka naa sii, Adama ye ɲuŋ maanoo niŋ sukuroo niŋ kodoo la, a ye a dii a la moolu la, politician, a ko ali round, ali ye a dii moolu la, ali ye i neenee. Niŋ ali ye maanoo niŋ sukuroo dii, sakara te fayi n ɲe. Moolu ye wo start ka Adama la politikoo understand, biriŋ Adama Barrow siita 2021. M bi naa député karte fayoo la, moolu start ka Adama Barrow understand. Moolu ye a understand, a start ɲaameŋ, biriŋ Adama siita, i ye a je le Adama be moolu taa kaŋ mansakundaa kono, minnu ye a loŋ ko niŋ wolu ye confrontation ke 2016. Moolu ye a je ko yaara ɲiŋ te moo kende ti. Ɲiŋ fele a be moolu taa kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye n faa, i ye n buutee, i ye n soroŋ. Moolu minnu fanaŋ siita TRRC, a fele a ye i tu jee, i be sistemoo kono, i be i joo kaŋ naamoo la. Moolu minnu ye n na naafuloo suuɲaa, a ye i tu jee, i be i joo kaŋ. A be moolu kelendi kaŋ, a be fitinoo ɲolu kaŋ moolu kaŋ, a be moolu joo kaŋ minnu ye a loŋ ko i be political party ka sawu a la party to. A be moolu taa kaŋ, a be i kelendi kaŋ minnu ye a loŋ ko i be political party doolu le to, i winta puru ka dookuwo ke i la council to, a be i kelendi kaŋ, a je ko i te dookuu ke la. Sainaba Martin faŋo la kuwo dammaa dammaa ye moo jamaa le fandi Adama Barrow la, Sainaba Martin. Wo niŋ itelu ka reportoo miŋ dii ko bankoo la naafuloo be kasaara kaŋ, a be tiɲaa kaŋ ne. Security part, Adama Barrow la office le daa be jee, wo le office of the president. Kuu jamaa be jee, office of the president daa be jee. President la office le daa ka tara a koto. Contract jamaa be jee, business jamaa be jee, office of the president daa ka tara a koto. I ka contractoo taa, i ka a ke, i buka a ke niŋ siloo la. Moolu ye ɲiŋ bee understand. Bari niŋ i ye ɲiŋ jiibee, Adama be support kaŋ through bankoo la lonnaalu. Moolu minnu ye fahamoo soto, moolu minnu taata school, moolu minnu karanta, niŋ i be n na palaasoolu to, wolu le be Adama support kaŋ ɲiŋ na. Puru itolu la interest kaŋ, itolu la nafaa kaŋ, i be bankoo diŋolu support kaŋ ka i bula niŋ problemoo kono. So, moolu taata fo i ye a understand, banku diŋolu taata fo i ye a understand ko, Adama ka miŋ bee fo i ye, a buka ke tooɲaa ti. Because i ɲaa ka kuwolu je laariŋ kenebaa to le. Adama faŋ ka a fo a daa la, a buka naa wo kuwo baara. Niŋ i ye a jiibee, Adama loota jaŋ ne ko, a be garden 40 niŋ sey le dookuu la, saŋ wo saŋ community garden a be a dii la musoolu la. Garden 40 niŋ sey, a be a bee ke la boholo niŋ kuraŋo ti. Aniŋ a be naa muruŋ na koteke karambuŋ 1000. A be ɲiŋ karambuŋ 1000-ŋo, Adama Barrow ko a be ɲiŋ bee ke la kuraŋo le ti. A ko karambuŋ 1000 Gambia kono, a be a bee ke la kuraŋo le ti. A ko jaameŋ 60, a be wo le loo la. Kari wo kari, jaameŋ luulu. Saŋo kono jaameŋ 60. Adama le ye ɲiŋ bee fo. A ko boholo fanaŋ, kari wo kari bohol jelu, a ye wo le fo. A ko saŋo kono a ɲanta ke la bohol jelu ti, a ye wo fanaŋ bee fo le. A ko kodoo naata le a be laariŋ n bulu jaŋ ne. Bari ko niŋ i ye boholo sii samaa kono, a buka beteyaa. Bari i si fensoo ke noo samaa kono de. Miŋ na a maŋ fensoo ke samaa kono? Miŋ na a maŋ jaameŋo loo samaa kono? So, wo le mu a ko kodoo bi jee le kunuŋ ne n bota wo kuwo kacaa kaŋ, ka a je ko ɲiŋ ɲanta ka ke. A ko kari 18, kabiriŋ 2021 June kono, fo n be 2024 kono, February 2024, no, March 2024. Ali a fo n ye kari 18, jelu le be wo kono? Sanji 4 jaŋo n be wo le kono, walla sanji 5 jaŋo? N be wo le kono. Kari 18 wo maŋ baŋ noo. Saayiŋ wo kodoo miŋ a ko a be laariŋ jee, siita le mitinta kunuŋ. Wo kodoo le, wo le mu Adama ka n neenee le, a ka n na naafuloo kasaara, a be tuluŋ na n na naafuloo la, a be banku diŋolu high brain kaŋ, ka santi kumoo fo i ye, miŋ te a to a ka wo le fo n ye. So, a ye a tinna banku diŋolu ye a understand ko, mansakundaa miŋ be looriŋ, a ka loo tooɲaa le kaŋ. Anduŋ a be jee dookuwolu la. Niŋ a te dookuwo ke la noo, i ka ate bondi le moo doo ke jee. So, moolu ye wo understand. Bari mansakundaa ka loo ka faniyaa fo moolu ye. I te tooɲaa faasaa la, i be faniyaa faasaa kaŋ, moo kuruŋolu faasaa kaŋ, i be moo suŋolu faasaa, moo faaraalu faasaa kaŋ. I ka naa muruŋ koteke ka n neenee n fansuŋ naafuloo ka a tiinaa ka a bee furubu furubu. Niŋ i naata foreign affairs, i ye moo kuruŋolu samba jee, a bee ke jeenoo niŋ suuɲaaroo ti wo foreign affairs. So, mansakundaa be taama kaŋ teŋ ne. Banku diŋolu ye wo le understand. I ye Adama understand baake le. Ok. Niŋ i ko Adama Barrow te dookuwo la, moolu ka a fo i ye Adama be dookuwo la. Adama Barrow faŋo le naata muruŋ koteke ka 2021 campaign-o miŋ keta jee, campaign nooriŋo miŋ keta 2021, NPP nkoolu ye miŋ ke against UDP, aniŋ moo doolu minnu laata Adama Barrow kaŋ, i maŋ tara NPP kono, i ye politique nooriŋo miŋ ke against UDP, i ko UDP mu sii party le ti. I ko UDP maŋ lafi luntaŋolu la. I ko UDP party kendeŋ nte, wolu maŋ lafi ɲiŋ bankoo la. Wolu le ka fitinoo create ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow le ye ɲiŋ bee soosoo ka a faniyandi. So, wo le naŋ Adama Barrow win député carte fewo, councilor carte fewo, chairman carte fewo, because miŋ ne mu, Adama le faŋo naata muruŋ ka NPP nkoolu la ɲiŋ politique nooriŋo bee taa ka a faniyandi. UDP ko, bankoo la luwaa, a ye miŋ fo, itolu ka wo le fo. Anduŋ i be loo la luwaa le kaŋ. UDP maŋ ke sii party ti. UDP ye tombodiroo miŋ ke député carte fewo, i ye Sarakuloo tomboŋ, i ye Mandinkoo tomboŋ, i ye Joolaa tomboŋ, i ye Suruwaa tomboŋ, i ye Fuloo tomboŋ, i ye Faana Faanoo tomboŋ. I ye siyo bee le tomboŋ, a bee be UDP la candidate-olu kono le. Councilor carte fewo fanaŋ the same thing. Moolu ye a je ko no, ɲinnu ka miŋ fo UDP ma ko sii party le, a maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa le be a kooma. A maŋ ke tooɲaa ti. UDP la keeɲaa, i la selection-o ye kumakaŋo faniyandi, kumakaŋo miŋ moolu ko UDP mu sii party le ti. I la selection-o ye a faniyandi le. Ok, niŋ i naata muruŋ koteke, i ko UDP maŋ lafi luntaŋolu la. Biriŋ election-o keta 2021, Adama Barrow le naata muruŋ a ko luntaŋolu ye ko, ali taa ali ye carte fayi, moo wo moo ye ali samba kiitiyo la, nte be loo la a taa le, luntaŋ maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari wo Adama Barrow faŋo ko luntaŋo maŋ soto, a faŋo la kumakaŋo. Ka kumakaŋo samba naŋ ka a je ko, a la moolu ka miŋ fo moolu ye, luntaŋolu ye ko, UDP nkoolu maŋ lafi luntaŋolu la, a be wo le bambandi kaŋ. A ko i ye ko, a ka a fo luntaŋolu ye, luntaŋ maŋ soto, ali taa carte fayi, niŋ miŋ ye ali samba kiitiyo la, nte be loo la ali taa le. Saayiŋ i bee denta ka UDP kele ko UDP maŋ lafi luntaŋo la. Bari biriŋ Adama Barrow winta 2021, jamaa le ye alliance-o laa luntaŋolu kaŋ. Jamaa le ye luntaŋolu taa ka i la kayitoolu taa ka a lafaa RICA la. Jamaa le ye ECOWAS kayitoo lafaa Gambia jaŋ. So, Adama Barrow ye alliance-o lafaa luntaŋolu kaŋ. Feŋo bee be lafaa kaŋ niŋ semboo la. Saayiŋ ɲiŋ bankoo la koleyaa, luntaŋolu niŋ duuriŋolu bee le be a kono. Saayiŋ ɲiŋ te UDP ti de. Adama Barrow le ye alliance-o ɲiŋ lafaa luntaŋolu kaŋ aniŋ mansakundaa. Woto niŋ i ko UDP le maŋ lafi luntaŋolu la, saayiŋ ɲiŋ jamaa le maŋ lafi luntaŋolu la? Adama Barrow niŋ NPP le maŋ lafi luntaŋolu la. Aduŋ NPP kata funti la ka a fo Adama Barrow ye ko, ntolu ko luntaŋolu ye carte fayi, luntaŋ maŋ soto. Woto i maŋ ɲaŋ na alliance-o lafaa la luntaŋolu kaŋ. Bii luntaŋolu be alliance-o joo kaŋ ne. I ye a lafaa, i ye a lafaa, doolu be seyi kaŋ. Woto Adama Barrow ye kumakaŋo faniyandi, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko UDP le maŋ lafi luntaŋo la bankoo kaŋ. UDP ko i maŋ wo fo. Adama naata wo kumakaŋo tooɲaandi ko UDP maŋ wo fo. Bari itolu NPP nkoolu, itolu le faŋo maŋ lafi luntaŋo la. I buka Adama Barrow ye alliance o lafaa luntaŋo le kaŋ. So Adama Barrow be teŋ ne. Niŋ i ye a faasaa, a ka bo i koto le. NPP ye ɲiŋ wo le ye a faasaa, a ye moolu taa i ye i samba NPP political party kono, minnu maŋ NPP la waatoo kalamuta, wolu ye NPP taa NPP nkoolu bulu, i ko NPP nkoolu mu UDP nkoolu le ti, wolu maŋ ke moo kende ti, wolu maŋ lafi Adama Barrow la. Luntaŋolu minnu ye Adama Barrow faasaa, Adama bota wolu fanaŋ koto, a ye alliance o laa i kaŋ, bii koleyaa be laariŋ wolu kaŋ. So Adama Barrow le be wo ɲaama, niŋ i ye a faasaa a ka ɲiŋ ne ke i la. Ɲiŋ te UDP kuu ti. Bankoo la koleyaa maŋ ke UDP kuu ti. Niŋ i ko a be dookuwo la, Adama ko a te dookuwo ke la noo. Adama Barrow loota le, a ko ate te dookuu ke la noo, niŋ naamoo maŋ lafaa 2024, ate te dookuu ke la noo. A ko a ye siloo miŋ be beroo la, moo le naata a ko a ye ite dookuu ke la noo, kaatuŋ ko n ti jee. So ate fanaŋ sonta wo la. Adama Barrow. Saa a ko a ye naamoo le lafaa, ko niŋ i ka 100 joo 200. Niŋ i ka 200 joo 400. Niŋ i ka 400 joo 800. A ye ɲiŋ ne fo. Baluwo fanaŋ bee seleta wo le ɲaama. Woto Adama Barrow, UDP nkoolu ko a maŋ tara dookuu la, a be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ ne, saayiŋ a sonta le ko a maŋ tara dookuu la, a faŋo ye a fo a daa la. Woto niŋ i ko a be dookuu la, Adama ye i faniyandi le. Adama Barrow ye i faniyandi le. UDP ko a te bankoo samba la noo. Adama loota daŋ a ko a te bankoo samba la noo. A ye a fo ɲaadii le, 2018 a ko, n bota, sorry, on the 18 of February, bankoo ye a faŋo soto luŋo miŋ na, independent luŋo, a ko a te security guarantee la noo, wo le mu security, moolu la faa niŋ i la buutee niŋ i la filoo. Bankoo la problemoo miŋ be bankoo kaŋ, ate te wo guarantee la noo ka a fo ko wo te ke la. Komi moolu la ɲiŋ faa, a ko ate te a fo la noo ko moolu te faa la, i taa moo furelu tomboŋ walla moolu te faa la taariŋ, ate te wo fo la noo ko wo te ke la. Baluwo la koleyaa, a ko ate te a fo la noo ko koleyaa be baŋ na jaŋ ne, kaatuŋ duniyaa bee le be koleyaariŋ. So, woto UDP ko Adama Barrow te bankoo samba la noo, Adama loota le saayiŋ a ye a senendi ko a te bankoo samba la noo. Woto Adama ɲanta resign na le. Niŋ miŋ kaŋ, ɲiŋ kumakaŋo, miŋ ye a lamoyi hakkiloo la, i be a loŋ na le n be miŋ fo kaŋ. So, bankoo be taama kaŋ teŋ ne. A ɲanta hakkiloo tu la baake le, ntolu banku diŋolu. Adama ye a senendi ne le ko a te a ke la noo, hani wo baaroo kaŋ, m be moolu neŋ na, m be moolu kajafi la. So, bankoo be laariŋ teŋ ne. Wo le la n ko Adama Barrow, a ye banku diŋolu samba le fo banku diŋolu ye i la right loŋ ko mansakundaa le ka koleyaa bondi laariŋ moolu kaŋ. Moolu ka mansakundaa tomboŋ puru a ye koleyaa dammaa le baŋ. Komi ali la annabiyomoo Rasul sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ ne fo. Alyahuudoolu, ali naa ŋa naamoo joo, ŋa naa bankoo dookuu. Ali naa ŋa naamoo joo, hani jawoolu ɲapita n kaŋ n se i defend, wo le mu security. So woto, ka mansakundaa tomboŋ ka naamoo joo, banku dookuwo dammaa le mu. Saayiŋ niŋ ntolu be naamoo joo la, a buka nafaa feŋ na. Ali ko n kana wo fo. Banku miŋ ye a loŋ ko baluwo niŋ semboo be taa kaŋ, a be koleyaariŋ. Banku miŋ na fankoo be boyi kaŋ. Banku miŋ be koleyaa kono economy la karoo la. Niŋ i ka a fo wo bankoo be diyaariŋ, wo bankoo mansakundaa be dookuwo la. Ite ka moolu neŋ ne, i be moolu neenee kaŋ. Anduŋ wo bankoo la mansakundaa la ɲaatonkoo ko ate te wo bankoo samba la noo. So ɲiŋ ne be keriŋ. Moyi ko, i funtita i ka domoroo le dii moolu la, maanoo walla kodoo, i ka naa i ɲininkaa i la voters card la. Ɲinnu ka voters card ɲininkaa daliiloo miŋ na, n lafita wo le fo la ali ye. Because voters card, janniŋ wo be ɲininkaa la, i ɲanta i la ID card le ɲininkaa la. Niŋ i be feŋ dii la i la, i ye ID card bondi i ye a dii i la. Walla i ye i la wuluu kayitoo bondi i ye a dii i la. Because ɲiŋ wuluu kayitoo niŋ voters card le ka ID card sii ite la. Woto voters card be i bulu daa wo daa, i ɲanta a loŋ na ko i ye wuluu kayitoo soto walla i ye ID card soto le. Wo le ɲanta ka ɲininkaa. Voters card mu kartee fayiriŋo dammaa le ti. Moo maŋ ɲaŋ na wo ɲininkaa la, niŋ i naata mansakundaa la transaction la. I be ɲininkaaroo ke la banku diŋyaa ɲantoo la, i la kayitoo, i ɲanta ID card le ɲininkaa la. Walla i la wuluu kayitoo. Voters card is only for voting. Ok, bari i ka a ɲininkaa miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, i lafita miŋ na wo le mu, niŋ i lafita candidate o drop la, because ɲiŋ 2016 election o, a be duu la baake le, a te easy la. Sorry, 2026. 2026 election o mu battle le ti. Battle o miŋ ye a loŋ ko do or die le be jee. Adama ye a loŋ ne ko banku diŋolu faata a la le. Banku diŋolu ye i koo dii a la le. Adama, moo jamaa le faata a la. Hani ɲiŋ tiya kuwo dammaa dammaa ye moolu fandi Adama la aniŋ bankoo la koleyaa. Adama ye a loŋ ko a te win na noo. So do or die election o le ka naa ke. Ousainou Darboe dammaa le mu ɲinnu la problemoo ti. N be Ousainou drop la ɲaadii le? N be Ousainou Darboe, n be a koɲe la ɲaadii le puru a kana qualify? Macky Sall ye game miŋ play, wo le be Adama Barrow bulu. Macky ye game miŋ play, a maŋ work, wo le be Adama bulu. Because i ka muŋ ne ke, voters card miŋ i ka a register, niŋ i taata nomination o la, Adama Barrow le foloo be nominate la. Niŋ Adama nominate ta, moolu miŋ too be Adama la nomination listoo kono, niŋ Ousainou Darboe taata ka nominate, niŋ i ye wo moolu too tara jee, i be wo moolu too bee cancel la le. Niŋ i ye a cancel, then Ousainou la nomination listoo ɲiŋ be dasa la le. I si naa je a ye a fo ko a la nomination form o ɲiŋ moo maŋ sii. Because moolu minnu be nominate jaŋ na, minnu ye Adama nominate, wo moo kiliŋolu fanaŋ too be jaŋ ne. I si wolu bee minus wo toolu kono. I si a fo ali ye ko, haa, ali nomination kayitoo dadaa kuu kote ke. Ka n na time o waste, ka time o delay. Macky Sall lafita ɲiŋ ne ke la Sénégal la, ɲiŋ ne mu i la strategy ti. Bari wolu ye muŋ ne ke, wolu ye i la flash drive o le taa i ye a control. Niŋ i taata, i ye Umar Dabo safee, i be Dabo ke la tii le ti, nte too, i be Dabo ke la tii le ti. Niŋ i ye Dabo ke tii ti, niŋ i ye a dundi computer kono, computer be a reject la le. I si a je ko, i be a fo la i ye ko, no, too kaari niŋ too kaari niŋ too kaari, wolu bee maŋ kita ɲiŋ kono le. Means ite la name miŋ i ye a send naŋ to register, walla to nominate, a dasata le. So, i ye miŋ ne ke, i la moolu minnu ye masiŋo understand, wolu ye i la flash drive o control le. Niŋ i ye moo too taa i lafita ka a faliŋ. Because i ka wo le ke moolu la. I lafita ka i too faliŋ. Niŋ i ye a maa computer ka a tandi i la ko no, a te ke la noo. Niŋ i ye a maa computer ko a te ke la noo. Sénégal ye wo le ke Macky la. Because i ka wo game le play. So, ɲinnu lafita the same game le play la. I ye a loŋ ko nomination o be Adama Barrow batandi la 2026. So, i be ɲiŋ voters card ɲolu minnu taa kaŋ moolu bulu. I be wo voters card doolu le toolu le niŋ i too safee la aniŋ i la voters card number. Ite ye i landi. Nomination si easy Adama Barrow bulu. Kiliŋ, fulanjaŋo, i si ite reject too la miŋ ye a loŋ ko a be wo doo kono le, a be ɲiŋ doo kono. So, ali la voters card ɲolu muta. Ali la voters card ɲolu garder. Ali kana voters card dii ɲiŋ moolu la. Ka a fo ali ye ko ali la voters card dii n na, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali ye. Ali kana soŋ a la. I be nomination kuwo to miŋ be easy la Adama bulu. Kiliŋ, fulanjaŋo, pour ka i reject a la, a ka sooneyaa le. N lafita ali ye ɲiŋ bee faham. Banku diŋolu, ali la voters card muta de. Moolu minnu faata Adama Barrow la bari i be NPP, i lafita karte fayi la opposition olu ye. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye i koo dii Adama la, i bota jee le feleŋ. Ali kana ali la voters card dii ɲinnu la. UDP nkoolu, politician olu, opposition olu, ali kana ali la voters card dii ɲinnu la. Adama Barrow ye bankoo tiɲaa le, ŋa deŋ nuŋ ŋa naa Adama bondi. N kana politikoo jiibee jee, ŋa bankoo la interest o jiibee, ŋa bankoo la ɲaatotaa jiibee. N kana Hussein jiibee, n kana Halifa Sallah jiibee. N kana Sidia Jatta jiibee. N kana a tondi, Mama Kandeh jiibee. N be bankoo le jiibee la. Bankoo be faliŋ na ɲaadii le? Politicien olu le ka loo. Ntolu si karte fayi noo jamaa le, because Adama wo exclude ta le, wo ko a te a ke la noo. Saayiŋ ɲiŋ opposition minnu be, n be karte fayi la jamaa le miŋ be n maakoyi la, ka n na bankoo dookuu. N be jee le jiibee la. N be bankoo le jiibee la foloo. Niŋ ŋa bankoo jiibee ko a be tiɲaariŋ, ŋa deŋ ŋa bankoo bondi, ŋa naa jiibee n be a dii la jamaa la ɲinnu kono. Bari Adama wo is out of it. Ali ŋa bankoo bondi. Ok. Ko n ka wuuru baake le. Bari n ka wuuru baake, kumakaŋo miŋ ka a fo, i maŋ wo condemn de, i ko n ka wuuru baake le. Saayiŋ ali bataata le ka a fo n ye ko i ka faniyaa le fo. Saayiŋ ko n ka wuuru baake le. Ali bisaalita le. I ye a loŋ NPP, moolu ye ali finish le. Moolu pareeta Adama Barrow bala le. Adama Barrow ye a loŋ ko moolu pareeta a bala, NPP nkoolu ali desperate ta le. Wo le naa ali la respond, a bee ka ke jaabiri koleŋo dammaa le ti. I be faniyaa la, i keta teŋ ne. Bari moolu be miŋ fo kaŋ, aniŋ atolu be miŋ je kaŋ, i maŋ kiliŋ. Moolu ka miŋ je, aniŋ atolu ka miŋ je, i maŋ kiliŋ. N niŋ ali bee ka jeeriɲaa kiliŋo le ke de. Bari miiroo le fatata jee, in the sense that ko, atolu be moo kuŋ kiliŋo dammaa le faasaa kaŋ. Wo le mu Adama Barrow ti. Moo kuŋ kiliŋo pet. N maŋ lafi UDP la batu ŋa Adama Barrow faasaa. Wo maŋ ite nafaa feŋ na. Wallahi a maŋ i nafaa feŋ na. Fo a ka i tooroo miŋ ke de. Baawo niŋ i bee le ka taa marsee kiliŋo to. UDP tanta ɲiŋ bankoo ti, ŋa a fo ali ye le. N ko ali ye ko, banku diŋolu le taa mu i la bankoo ti. Bari political party le ka soto, aniŋ independent candidate olu. Adama Barrow te a ke la noo, a ko a te a ke la noo. Hani i maŋ karte dii UDP la, Adama Barrow kuwo landi. Niŋ ite ko Adama be dookuwo la, Ala ka siloo le tandi n na. Bari jiyo niŋ kuraŋo niŋ siloo niŋ baluwo niŋ jaati kendeyaa bundaa, miŋ mu hadamadiŋo faŋo ti, ntolu foota wo le la ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ dookuwo. Anduŋ ntolu bee le be ɲiŋ kono. Kuraŋo niŋ jiyo niŋ siloo aniŋ jaati kendeyaa aniŋ karaŋo, a bee le tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ. N ɲaa be a la Adama be kuntuŋ kuntuŋ na, a be dulaalu saŋ na, a ko a be bere laa la. A ko a ka taa biiroo le loo. Ali taa Adama Barrow la biiroolu jiibee a ye loo ɲaameŋ. Standard, fo a ka a fo ko ŋa biiroo miŋ loo a ɲoŋo te West Africa kono. A ko a ye biiroo miŋ loo, a ɲoŋo te West Africa kono, Africa bee kono. Adama ɲanta a fo la n ɲe le ko, ŋa baluwo miŋ samba naŋ Gambia kono, ŋa a jindi, Yaya maŋ a ke, Jawara maŋ a ke, anduŋ ŋa baluwo daa be duuma le. Jaati kendeyaa bundaa ŋa miŋ create jaŋ, Adama Barrow, Yaya Jammeh maŋ a ke, Jawara maŋ a ke, Adama ɲanta wo le fo la n ɲe. Karaŋo bundaa the same thing. Dookuwo ye create, moo fondinke le ye dookuwo ke. Bari ŋa biiroo miŋ loo, a biiroo maŋ so West Africa kono. Ɲiŋ mu maloo le ti waayi, Gambianoolu. NPP nkoolu, ɲiŋ mu maloo le ti. Konkoo be atolu la, mindoo be ntolu bee la. Konkoo be n na, mindoo be n na, jaati kendeyaa maŋ soto, karaŋo maŋ soto. N be kumboo la luwo, baluwo daa be lafaa la. Mansa ka a fo n ɲe ŋa biiroo miŋ loo West Africa bee kono, moo maŋ a loo. Anduŋ wo mansakaa te ali la baluwo guarantee la noo, aniŋ ali la security. Bari a be biiroo bee le laa la. I be bula la noo ka Eba support, ka i be buloo kosi la a ye. Niŋ moolu be a fo la i ka moolu le neŋ. Ali ka a loŋ ka a fo moolu ye Adama ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye muŋ ne ke jaŋ? Adama si kuu ke jaŋ moolu tara diyaamoo la? N te diyaamu la, n be n dee la le. N lafita a ye miŋ ke, niŋ a ye wo ke n be n dee la le. Bari, ali continuer. Atelu ye Adama faasaa doroŋ. Ali si Adama faasaa ɲaa wo ɲaa. Niŋ ali mu moo 100 ti, moo 50 bee be bo la ali kooma le. Moo bee buka faa noo mansa la de. Bari moolu la lafoo mansa la a ka ke moolu la interest le ti. Bari bankoo la lafoo mansa la a ɲanta ke la bankoo la interest le ti. Bari i la interestoo, aniŋ kondanteyaa, niŋ wo le ka i lafindi mansa la, ite le ka fail, bari bankoo buka fail. Because bankoo diŋolu, moolu minnu ye i la interest je, wo le siyaata. Diina moolu minnu ye Adama Barrow la interest je, Adama la interest ka salary dii a la. Niŋ karoo faata ŋa a joo, niŋ a saasaata ŋa a jaara, millioŋolu la. A la luwolu 150,000 dépenseoo ŋa a dii a la. A la karafaajoo 500,000 ŋa a dii a la. N ka n na bankoo garder, a protect, n na baluwo ye sooneyaa. Niŋ Adama ye koleyaa laa n to, ka kaata wo koleyaa bondi la noo. Woto banku diŋolu le ɲanta i faŋo je la, ye muruŋ kooma, ye Adama Barrow tu jee, ŋa a vote, ŋa a bondi, ŋa moo kendoo seendi. Ŋa a loŋ ko moo jamaa le be bo la a kooma. Moolu be a support la, baawo moo bee te faa la noo a la, moolu be a support la. Bari moo jamaa le fanaŋ be bo la a kooma. Wo moo la bo a kooma, wo moo jamaa, wo le be a boyindi la 2026. Bari a te easy la, a be duu la baake. Because Adama ye a loŋ ko a be boyi la le. So a be ke la do or die le ti, ŋa a fo ali ye le. Anduŋ UDP nene te suuɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke, n be wo fo la banku diŋolu ye. Ntolu nene te suuɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. N nene te suuɲaa la, anduŋ n te tapaleyaa la electionoo la. Anduŋ kontiroo keta daameŋ, n be celebrationoo commencer la wo le to. Niŋ ŋa polling station wo polling station win, n be wuuri la jee le faŋo foloo to ko ŋa ɲiŋ polling stationoo win ne. N be a commencer la wo le ɲaama. Moo maŋ taa la moo control la jaŋ. Bari n be miŋ tandi la bolonkononkolu la, wo le mu ali be moolu minnu taa la polling agentiyaa la, ali diyaamu i ye, ali moolu taa minnu honesta, ali moolu taa minnu ye i la sooma loŋ, ali moolu taa minnu ye a loŋ ko bankoo be koleyaa le kono, a be bo la jee le, bari i ye moo taa polling agentiyaa la, ite ye kodoo dii a la, a ye siyaa, a te soŋ na taa la polling stationoo to. Because niŋ ali ye a jiibee Farafeɲe, n boyita chairmaniyaa miŋ na jee, n boyita daameŋ, n maŋ daameŋ win, n na moolu maŋ taa jee. N na moolu maŋ soŋ taa la polling agentiyaa la daameŋ, n maŋ jee le win. Ali a jiibee doroŋ. Bankoo la problemoo, bankoo be miŋ kono, i ye ite taa puru i ye loo wo kunna tooroo la. I maŋ i miira ko ɲiŋ mu banku bee findimoo le ti. I ka dalasi 1000 dii ite la, i ka a muta, i ka taa siiyaa. Bii wo 1000 banta, i be nimisoo kono. Komi Adama Barrow ka miŋ ke doroŋ, ka maanoo dii i la, aniŋ a la moolu aniŋ sukuroo, i ko i ye kartee fayi Adama Barrow ye. Bii i fele konkoo kono, mindoo kono. N ko ali ye ko niŋ ali ye kartee dii Adama Barrow la 2021, ali be tara la konkoo niŋ mindoo kono, aniŋ kuuraŋo, aniŋ karambaliyaa, aniŋ dookuntaŋyaa, musoolu be ŋayibe la, i be faa la tiŋo to. Ali be tara la wo le kono fo sanji 5 ye baŋ koteke. Sanji 5 doo ye naa koteke, Adama ye kodoo dii ali la, ko ali ye kartee fayi n ye koteke. Ali ye bula noo kaŋ, ali ye a fo ali ye tara konkoo niŋ mindoo kono. N ŋa ɲiŋ fo ali ye le, bii wo le be keeriŋ. I ye ali neenee, i ye kumoo bee fo ali ye, i ye kodoolu dii musu kafoolu la. Bii ite musu kafu moyi la ko kaari le naata kodoo samba n ɲe. Bii ite ye a ye kompini moyi la ko Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ kodoo dii ali la. Bii ali te wo moyi la. Bari electionoo be sutiyaa la, ali be yaayi kompinoolu je la i ka ali kumandi. Ali be musu ɲaatonkoolu je la i be duŋ na musu kafoolu kaŋ. I be a fo la Adama ko ŋa ɲiŋ dii ali la. Niŋ ali ye a muta, niŋ ali ye kartee fayi Adama ye, konkoo ye tara ali la sanji 5. I be ka ali be ɲiŋ konkoo miŋ kono, ɲiŋ sanji 5 konkoo. Kuuraŋo, ali diŋolu faata tiŋo to. Atelu faŋo faata tiŋolu to. Ali diŋolu faata booru kuruŋo la. Ali diŋolu faata duuma sele taa la, i maŋ dookuwo soto. Baluwo be koleyaa la la. Ali te moo je la ali yaa. Ali te i je la diyaamu la ali ye. Ali te a moyi la i be a fo la Adama Barrow ye ko, ite ko ŋa taa ɲunu noo kaŋ puru i ye kartee fayi i ye, bankoo fele a be bataariŋ. Ali te wo moyi la de. Bari electionoo be sutiyaa la, Adama be kodoo dii la le, i be naa la ali kaŋ. So, wo to ŋa miŋ fo ali ye ko, niŋ ali ye kartee dii Adama la, ali be tara la konkoo niŋ mindoo kono sanji 5, wo sanji 5 bataŋ be wo le kono teŋ. Niŋ ali ye kartee fayi a ye koteke, ali be continuer le bataŋ la. Because Adama Barrow, a te moo faasaa la. N bemba Dramé, ŋa a la kumoo moyi le. Ali ye a lamoyi n bemba Dramé la kumakaŋo la, France. Ŋa a miira a too mu n bemba Dramé le ti, ŋa a miira. Ali, you put me right when I'm wrong. Okay, a ko, musoolu be kumboo la, i be woosii la ko i la fiiri dulaa le boyi. I buka baluwo soto jee. Anduŋ jee le mu i la baluu dulaa ti. Anduŋ itelu le dunta musoolu kaŋ ko i ye kartee fayi Adama Barrow ye, moo kendoo le mu. Ka a fo i ye ko UDP-nkoolu maŋ ke patii kende ti. I ka miŋ fo a la a maŋ soto. Bari ko musoolu be duŋ na ɲiŋ masiiboo niŋ jaraboo niŋ konkoo kono, aniŋ ka kuu koleyaa laa i kaŋ, itelu fanaŋ maŋ wo miira ko a be ke la wo ɲaama, wo to musoolu si hakoo boyindi i ye. Ko Adama Barrow la mararoo be ke la i bulu teŋ, i maŋ wo loŋ, niŋ i ye a kumoo lamoyi, a ka wo le fo i ye. Ko, ŋa faniyaa miŋ fo ali ye, ntelu ŋa miŋ fo ali ye faniyaa le mu. Wo to UDP-nkoolu ka miŋ fo ali ye, wo le mu tooɲaa ti. UDP ko Adama maŋ beteyaa, a te bankoo samba la noo. Bankoo be koleyaa la le. Wo koleyaa le laata musoolu kaŋ fo i maŋ i deyi noo i ka a fo. I ye kantiŋolu boyi Johnson kuŋolu to. I ye moolu la koridaalu piilasoolu boyi. Adama ko a be sila seneyandoo le la. Bari Adama ye businessolu taa, i ye i bee tii, i ye i bee boyi jaŋ. So, n be n baadamankoo yitandi musoolu la ko, ali si ali hakkoo boyindi ntolu minnu naata ali kaŋ ka Adama Barrow la kuu kendoo fo ali ye, ka a la daajikoo kendoo fo ali ye. Bari n daa maŋ agree dulaa kiliŋ fanaŋ to kotenke ko, miŋ ka wo duŋ Adama Barrow kono. N be n baa Dramé, moo maŋ ɲiŋ duŋ Adama Barrow kono. Adama Barrow le ka bankoo jiibee, a be mantooroo la a la bankudiŋolu kaŋ ɲaadii le. Ɲiŋ bankudiŋolu be bataa soto la ɲaadii le. Wo le ne i ka n na birijoolu waafu. Wo le ne i ka n na saaroo wolu taa ka i teelaa. Wo le ne i ka n na feŋ kendoo bee dii luntaŋolu la. Wo le ne i ka n na Port Authority yolu boyindi. Saayiŋ moolu ka taa feŋo taa Sénégal le. Sénégal économie a be a maakoyi la, a be sele la. Adama faŋo le ka la i miira. N be muŋ koleyaa le la ali kaŋ. Niŋ n be dameŋ ke la n na exemple ti wo to kotenke. Adama ka ate security guarantee la, aniŋ baluwo be koleyaariŋ. Saayiŋ wo be continuer la ntolu kaŋ ne, baluwo la koleyaa, aniŋ security. Bari Adama be kuntuŋ kuntuŋ, ate be comfortable liŋ. A be kontaaniriŋ, a ka taa bere laa la, biiroo bere laa la. So, koleyaa miŋ be laariŋ ntolu kaŋ, a ko ate te wo bo la noo, bari ate ka taa a la biiroo beroo laa. So, Adama faŋo le ka a jiibee, n be koleyaa la a la bankudiŋolu kaŋ ɲaadii le, n be n baa Dramé. Ŋa a moyi Tangara la jaŋ ko, sorry, Ibrahima G. Sangara ye a ko, Adama Barrow be security le brief kaŋ. Wo le mu security le, bankoo la tankoo bundaa. A ye wolu le kumandi, a be diyaamu ke. A ko a ko i ye ko, ŋa concern ne soto bankoo kaŋ, wo le mu bankoo la siloo, n lafita a bee seneyaa. A ko Adama Barrow ye a fo wo le to. A ko, ɲiŋ mu Adama Barrow la own baby le ti, a faŋo la deenaanoo le mu ɲiŋ ti. Moo maŋ ɲiŋ miiroo duŋ a bulu. Moo maŋ a initiate. Moo maŋ Adama kumandi ka ɲiŋ fo a ye. Ibrahima G. Sangara le ka ɲiŋ fo de, n be n baa Dramé lamoyi de. A ko, this is Adama Barrow's own baby. A fo fo le teŋ. So, Adama faŋo le ye ɲiŋ miira ka a fo, moo maŋ a duŋ a daa. Ka moolu la marsandiisoolu tiɲaa, ka kantiŋolu boyi marseelu kono, ka musoolu ŋayibe, ka businessmanoolu ŋayibe, ka luntaŋolu ŋayibe, ka bankudiŋolu ŋayibe. Moolu la baluwo i ka a soto dameŋ, i ye a bee boyi. Ite taata sii comfortable da. Anduŋ wolu le ka ite balundi. N be n baa Dramé, moo maŋ ɲiŋ duŋ Adama Barrow daa, Adama faŋo le ka bankoo toora. N be n baa Dramé, i ye i la kumakaŋo lamoyi baake le. I ye miŋ ke misilimoo ka maa wo le ɲaama. I ye miŋ ke moo kendoo ka maa wo le ɲaama. I ye moolu dundi kuu kono. I maŋ ɲiŋ laa miŋ be funti la jee, wo le funtita jee. I ye naa i ye i bolosee. Kuu kende baa, bari niŋ i maŋ deŋ ɲiŋ dulaa la, dulaa dammaa la. Ko moolu le ye a duŋ Adama to, hani Adama faŋo le ye a fo. Anduŋ a miŋ ka diyaamu mansakundaa to a la, ko Adama faŋo le ye ɲiŋ miira. Ite lamoyi Ibrahima G. Sangara la kumakaŋo la a ye miŋ fo. So a be teŋ ne. So ka a tandi moolu la ko, ntolu le ka a je ko Adama Barrow be teŋ ne, bari ŋa faniyaa le fo. Adama yaara moo kendeŋ te. Yaara mansakundaa kuruŋo le be n bulu. Yaara tiiɲaaroo dameŋ be looriŋ wo le bundaa to. N be n baa Dramé ka wo le tandi moolu la. Niŋ i ye kaŋo moyi, a ka ɲiŋ ne fo. Because a ye miŋ bee fo musoolu le, anduŋ a ye kuma kiliŋ fo, a ye NPP bee le neŋ. NPP a maŋ moo tu jee. Moo doo ye n call jee, a ko n ye ko haa, ite ka moolu le neŋ. N ko no, nte maŋ moo neŋ, nte buka moo neŋ. Bari n be n baa ali bee neŋ de. N be n baa ko, ŋa tooɲaa fo n ɲoo ye. Niŋ i ye faniyaa faasaa, laakira looriŋo, malaayikoolu te i la buwo baŋ na noo kuu la. N be n baa a fo teŋ ne. A ko niŋ i ye faniyaa faasaa, laakira looriŋo, malaayikoolu te i la buwo baŋ na noo kuu la. Ŋa n be n baa la kumoo lamoyi baake. So wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ itelu be tooɲaa le fo la. I maŋ tara faniyaa faasaa la. I ye miŋ ke musoolu la, a maŋ ke siloo ti. Woto moo ye funti ye tooɲaa fo. Wo tooɲaa itelu be wo le faasaa la, a maŋ tara laa la faniyaa kaŋ. Niŋ kuu be keriŋ miŋ maŋ ke siloo ti, a be a fo la le. Woto moo wo moo ka faniyaa faasaa, moo wo moo ka moo faasaa faniyaa kaŋ, laakira looriŋo malaayikoolu te i la buwo baŋ na kuu la. Saayiŋ ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Ali ɲiŋ kumakaŋo lamoyi, n be n baa ye ɲiŋ miŋ fo. A be kumoo fo kaŋ dameŋ na, wo kumoo la subject matter ɲiŋ, aniŋ a ye kumoo ɲiŋ a relate dameŋ, wo le mu, Adama Barrow la mansakundaa ye moolu le tooɲee. N be n baa ko, a be tooɲaa fo kaŋ wo le to. A ko niŋ i be moo faasaa la, wo le mu niŋ i be Adama Barrow faasaa la, i be a faasaa la tooɲaa le kaŋ. Anduŋ i be tooɲaa le sabatindi la. Niŋ i maŋ wo fo, niŋ i faata malaayikoolu te i la buwo baŋ na kuu la. A be wo le fo kaŋ. So woto, n be n baa ye ali bee le neŋ. Baawo a be n baa ko a be tooɲaa fo la jaŋ. Baawo ŋa a je le, siloo pour ka a seneyandi. N bi naa ɲiŋ dulaa ŋa jee seneyandi la. Ɲiŋ siloo ka a seneyandi a side le. A ye clean. Moo te jee miŋ maŋ lafi a la Gambia kono. Siloo ye fanu, siloo ye dookuwo ye beteyaa, bankoo diŋolu lafita wo dammaa le la. Because silakaŋ siyo faŋo maŋ beteyaa. Silakaŋ siyo. Baawo motoolu miŋ moolu ka a borundi, driver faŋo buka tara a faŋo bulu, doo bi jee. N maŋ bala wo la. Bari Gambia la siloo foloo foloo, wo le faŋo buka dadaa ko a ye correct. OIC siloo jiibee, moolu ɲanta branch la ka duyaa, sila te jee. Wo le faŋ foloo buka beteyaa. I ka siloo dadaa wo sooma, i taata manoo be kabati la. Niŋ wo bota jee, i ko i be siloo le seneyandi kaŋ. Saayiŋ i ye siloo tu jee, i ka duŋ marisee kono. Moo la koridaa niŋ siloo teema, i faŋo ye a loŋ ko jee wo te siloo kaŋ ne fereŋ. A la koridaa physical plan, ye a la koridaa la sketch planoo dii a la. A ye jee bee loo fo a pareeta. Doolu ka i la fensoo tu kooma le, niŋ i be fensoo ke la, i ka i la koridaa la hapoo tu kooma le. I ye fensoo dundi konoto domandiŋ. I ye taa i ye wolu bee boyi. I ye duŋ marisee kono ka a boyi. I ko i be sila seneyandoo la, siloo. Niŋ siloo be seneyaa la, a ɲanta ke la mansakundaa la main road dammaa le ti, main road. A maŋ ɲaŋ na ke la domestic road ti miŋ ye a loŋ ko area council le responsible ta wo la. Main road, mansakundaa ɲanta wo le seneyandi la. Bari ali a jiibee, ɲinnu ka duŋ daameŋ. So, wo mu tiɲaaroo niŋ moo bayindoo le ti aniŋ koleyaa ka a lafaa banku diŋolu kaŋ, ka koleyaa jurumu kaŋ. So, I agree with n Bemba Drammeh, i la kumakaŋo ɲiŋ, I agree with you, n sonta i la kumakaŋo la. Tooɲaa, niŋ a naata ŋa soŋ nuŋ tooɲaa la. Anduŋ ŋa tooɲaa faasaa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I funtita i ye miŋ fo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari ŋa a fo i ye ko niŋ i maŋ agree dulaa kiliŋ, moo maŋ diɲiŋ duŋ adama to. So, ali niŋ baara, Bakary, n na baadiŋ maalu, Honorable Boni, n na number 77.